Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги араадьабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Быйыл Саха сиригэр өссө биир бэлиэ түгэн. Бу биһиги республикабитигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 105 сыл анараа өттүгэр үөрэҕирии салаата тэриллибитэ, итиэннэ бэҕэһээ улуус төрүттэммитэ 95 сыла. Итиэннэ бу бэлиэ күннэри кытта биһиги суулуу тутан биллэн турар, Мэҥэ Хаҥалас эрэ буолбакка республика, Арассыыйа киэн туттар сахалар бастакы академикпыт, наука билимин доктора, биһиги киэн туттар Владимир Петрович Ларионовпыт бэҕэһээ эмиэ төрөөбүт күнэ этэ. Бу күннэргэ биһиги республикабытыгар науката суох биир да күн суох диэн ис хоһоонноох улахан декада бара турар. Оттон Владимир Петрович Ларионов аатынан Майар оскуолата кини аатын дьоһуннаахтык сүгэн бу күннэргэ эмиэ улахан тэрээһиннэри ыытта. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эпиирбит студиятыгар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын салайааччыларын, учууталларын уонна үөрэнээччилэрин кытта аһаҕас эпииргэ атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит, үлэ саҥа хайысхатын итиэннэ ыччаты иитии ситиһии тула кэпсэтиэхпит. Үтүө күнэн күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө күннэн. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу оскуола дириэктэрэ, Арассыыйа уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, физическэй култуураҕа уонна спорка туйгуна Павел Васильевич Васильев эҕэрдэлиибит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна дириэктэри иитэр үлэҕэ уонна уопсастыбаннай холбоһуктар кытта үлэҕэ сүбэһит Евдокия Михайловна Прохорова. Үтүө күннэн. Дьэ, бэҕэһээ биһиги Владимир Петрович Ларионов төрөөбүт күнүнэн кини боруонса мөссүөнүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдубут. Манна бырабыыталыстыба председателин холбуйааччы, уопсастыбанньыктар, Мэҥэттэн төрүттээх дьон тоҕуоруһан, кинини ахтан, санаан үйэтитэн аастыбыт. Оттон дьэһиэхэ Павел Васильевич бу күннэргэ Ларионовскай ааҕыылар научно-практическай конференция түмүктэннэ уонна дьэ бу күннэргэ Кини аатын үйэтитиигэ туох тэрээһиннэр буоллулар? Бэҕэһээ ити биһиги улууспут 95 сааһыгар уонна ити биһиги отон киэн туттар чаҕылхай выпускникпыт Владимир Петрович Ларионов 87 сылыгар аналлааҕыттан тэрээһиннэр бөҕө буоллулар. Ол курдук биһиги оскуолабытыгар улуус салалтата кэлэн оскуолабытын турар памятникка хибекке дьэрбэти уурдубут. Бэҕэһээ торжественнай үөрүүлээх линейкабытын ыыттыбыт. Уонна бу сыл аайы биһиги бу төрөөбүт Владимир Петрович төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн олунньу бастакы күнүттэн уон күнүгэр дылы декада ыытабыт сыл аайы. Онно биһиги бастакы улахан тэрээһиммит ити декадабыт улахан тэрээһинэ Ларионовскай ааҕыылар диэн бүтүн Россиятааҕы статустаах научнай конференция буолар. Онно быйыл биһиэхэ сүрдээх элбэх Россия регионнарыттан эҥин кытыннылар. Сыыспат буоллахпына Россия түөрт регионуттан, Татарстантан, Башкортостантан, Свердловскай областан эҥин тиийэ кыттааччылар кытыннылар уонна Тый элбэх эбит дии. Кэтэхтэн кыттар буоллахтар ити докладтарын ыытаннар. Уонна Сахабыт сириттэн сүүрбэһэттэ улуустан кытыннылар. Баһаам эбит. Тыһыынча сэттэ сүүс киһи заявка биэрдэ. Онтон 600 киһитэ кэлэн били очно кытынна. Ити биһиги очно кыттыыны наһаа биһириибит. Тоҕо диэтэххэ эдэр чинчийээччилэр кэлэннэр үлэлэрин бу эксперттэр иннилэригэр көмүскүүллэр. Тыыннаахтыы уонна ол эксперттэр ханааларын истэллэр, анализтарын истэллэр, бу кинилэргэ үрдээх туох биэрэр. Биллэн турар. Стимул биэрэр. Оннук. Эһиги оскуолаҕа дьэ сүрүннээн бу тыа сирин оскуолата буоларынан биир өттүнэн бу сиргэ тыа сиригэр оҥорон таһаарыыга улахан болҕомтону уурар дии. Онон дьэ бу салайааччы быһыытынан оскуола сүрүн иитэр хайысхатыгар, үлэтигэр тугу бэлиэтиэҥ этэй? Биһигиттэн агро хайысхалаах оскуола буолабыт. Онон буоллаҕына сахабы били агро хайысхаҕа эмиэ болҕомтобутун уурабыт. Сайыҥҥылааҕардаахпыт икки. Уонна биһиги бииргэ үлэлэһэр партнердаахпыт Чүүйэ диэн улахан баҕайы туох баар. Тыа хаһаайыстыбатын туга тэрилтэтэ муниципальнай онно дьоммут ыһылгыларбытын көрөбүт күһүн холобур ол ыһылгыларбыт убаһаларын тахсан оҕолор тахсан арастыыллар муҥхаҕа ыдьабыт итини үрдээх үчүгэй буолар оҕолор ат мииннэргэ үөрэнэллэр сайыннан лааҕыр оҕолоро туохтууллар ньирэй көрөллөр. Олус үчүгэй. Билигин бу экраҥҥа биһиги көрөбүт оҕолор хайдах курдук бу тыа иһигэр чүүйэҕэ арааһа тахханнар дьэ ньирэйдэрин аһатан, сылгыны астаан, көрөн истэн. Бу биир өттүнэн ылан көрдөххө, Евдокия Михайловна, Оҕону төрүт дойдуга сыһыарыы патриотическай тыыҥҥа иитии холобура буолар буоллаҕа дии. Оннук аһаа. Ото биһиги оскуолабыт сүрүн иити өттүнэн үлэтин эттэххинэ Мэҥэ кэскилэ хэттэ программаҕа олоҕуран үлэлиибит. Ону таһынан оттон саамай уратыта диэн бэйэбит оскуолабыт 14 бу эбии үөрэхтээһин куруһуоктаахпыт. Ол курдук оттон биһи куруһуокпут халайааччылара, уһуйааччылара үрдээх үчүгэйдик араас хабааннаах бу тэрээһиннэргэ да буоллун, күрэхтэһиилэргэ да буоллун барытыгар кытталлар. Холобура, ус оҕолордоохпут. Ити күргүөмүнэн хомустуур сүүһүнэн тахса оҕону хомуска дьарыктыыр уһуйааччылардаахпыт. Ырыаҕа эмиэ үрдээх үчүгэй уһуйааччылардаахпыт. Оттон ол куруһуоктарбыт сыл ахсын клип устаннар сүрэхтииллэр. Ымна арааһа бу НВК саха телевидениетигэр көстүбүтэ буолуо. Биллэн турар, уонна эһиги оҕолоргут өссө тыл күнүгэр аналлаах үйүн буолаары турар саха таптыыр бу саха тыла диэн тэрээһиҥҥэ эмиэ чабырҕахсыттаргыт киирээр тураллар. Онон бүгүн биһи студиябыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу эһиги үөрэнээччилэргит бэйэлэрэ илиилэринэн тутан-хабан уонна этэргэ дылы ис сүрэхтэриттэн оҥорон таһаарбыт үлэлэрин студияҕа аҕаллылар. Бүгүн дьэ бу туһунан биһиги эмиэ салгыы кэпсиэхпит. Бу барыта Владимир Петрович Ларионов аатынан бу биирдиилээн бирдимиэттэри чиҥэтэн үөрэтэр Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорбут үлэлэрэ. Дьонтон бу патриотическай тыыҥҥа иитиигэ билигин хайдах кэм кэллэ диигин? Биһиги бу байыаннай дьайыылары кытта сибээстээн, кыайыыбыт аҕыһуон сылын кытта сибээстээн буоллун. Оскуолаҕа туох үлэ барарый? Ато оскуолаҕа буллаҕына Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар анаан отто биһи старт бериллибитэ биһи оскуолабытыгар. Ону отто биһиги военно-патриотическай Беркут диэн үрдээчөй кулууптаахпыт. Юнармия кылааһа биһиэхэ номнуо үс баарыттан былырыыҥҥы юнармия бүтэрэн билигин икки кылаастаахпыт. Ону таһынан то бу иити өттүнэн патриотическай иитиигэ ыллахына то биһиги оҕолорбут бары үрдээх патриоттарбыт. Ол курдук оттон ити федеральнай программанан бэриллибитин курдук хас бэнидиэлник аайы биһиги сарсыарда линейкабытыгар дойдубут Российскай Федерация былааҕын өрө көтөҕөбүт уонна онно уратыта диэн биһиги бу нэдиэлэҕэ ситиһиилээх оҕолорбутун чиэстиибит. Ол эбэтэр араас хабааннаах олимпиада да буоллун, күрэхтэр да буоллун, конкурс да буоллун, ол оҕолорбутун биһиги ол дойдубут былааҕын киллэрэр чиэскэ тиксэрэммит оҕолорбут туохтара өссө үрдээтэ баҕа санаалара диэн. Кут сүр өттүнэн бөҕөргүүр буоллахтара дии. Билигин дьэ бу Павел Васильевич бу күннэргэ тохсунньутааҕы мунньахха биһиги педагогическай общественностьпыт мунньаҕар Ил Дархаммыт буоларын курдук үөрэх хаачыстыбатыгар уонна оҕону бу сиргэ чугаһатыыга бэйэтин тылын билиитигэр үөрэх хаачыстыбатыгар болҕомтону уурда. Дьэ итиннэ эһиги оскуолаҕытыгар суулуу тутан кэпсиир буоллахха хайдаҕый? Онтон үөрэх хаачыстыбата биһиги сүрүн үлэбит буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиги үөрэх хаачыстыбатыгар тугу оҥордуҥ диэтэххэ, биһиги икки хайысханы тутуобут. Аграны таһынан политическай направление диэн хайысха. То диэтэххэ били Владимир Петрович тан Ларионов техническэй наука доктора. Техническэй наука доктора уонна хорохто билбэттэр буола кини саха иһигэр инженернэй үөрэхтээһин концепцията диэн оҥорбут киһи. Оннук эбит дии. Оннук тахсыбыта ол концепциянан сылтаан элбэх киһи ити дойду Докторыгар араас бастыҥ вузтарга үөрэммиттэрэ Бауманкаҕа, МГУга ити департамент подготовки кадров диэн Матвей Васильевич биир дойдулаахпыт халайар департаменын нөҥүө түгүнэн туһанан Матвей Васильевич бүгүн төрөөбүт күнэ. Бүгүн төрөөбүт саҕан туолланан Матвей Васильевич Мучин олох эҕэрдэлиибин. Ити мен олох учууталым кудаһаныыр киһим, нааҕы бастыыр киһим. Онон боллаҕына биһиги ити политическай үөрэхтээһиммитин эмиэ тута сылдьабыт. Тохсус кылаастан хаҕалаан профиллерынан ыытаммыт ити хайысхаҕа үрдээх болҕомтобутун уурабыт. Владимир Петрович бэйэтин кэмигэр бу кыһыҥҥы тыйыс тымныыга сыбааркалаан итинник дьэ бу кини ис тутулун уонна кини хаачыстыбатын аан маҥнай ити концепциятын оҥорууга фундаментальнай тирэҕин уурууга олук буолбут киһи дьэ ити хайысхаҕа оскуола оҕолоро бэйэлэр тутан-хабан мастерскайга буоллун дуу илиинэн үлэригэр баар дуо эһиэхэ оскуолаҕа Биһиэхэттэн итиннэ мастерскойдаахпыт үчүгэй баҕайы. Сваркаҕа именно биһиги оҕолорбут наһаа үчүгэйдик сатыыллар, бүгүн өссө ити кэпсиэхтэрэ, атын блокка бэйэлэрэ туох танаҕаларынар ити шашлык оҥороттон хаҕалаан, олбуор боруотатын оҥороттон хаҕалаан үрдээх кырыһыабый гынаннар оҥорон таһаараллар оннуттан ити этэргэ бизнес туохпут нөҥүө били. Инкубатор Инкубаторбыт нөҥүө итинэн дьарыктаналлар. Олус үчүгэй. Дьоттон үөрэх хаачыстыбатыгар төннөрбүт буоллахха, сыллата үрдүк үөрэххэ киирии буоллун, орто үөрэххэ киирии буоллун уонна оҕолор бу атын улахан Арассыыйа таһымыгар, аан дойду таһымыгар кыттыыларын туһунан конференциялар ылан көрдөххө, аайах тылынан. Биһиги оттон быйылгы выпускниктарбыт холобур 100% үөрэхтэрин бүтэрэннэр бары үөрэххэ киирдилэр. Бары. Бары. Ити хас оҕо буолуй? 37 оҕо. Тыы баһаам дии. Ким үрдүк үөрэххэ, ким орто үөрэххэ, ати эмиэ ситиһии курдук. Оннук. Үөрэх хайысхатынан биһиги оттон куһаҕан оһох көрдөрүүлээхпит. Ааспыт сыл рейтининэн биһиги холобур 523 орто оскуола баар буоллаҕына, онтон 105 миэстэҕэ сылдьабыт. Билигиннибитигэр ити лицейдэр, гимназиялар эҥин итинник тохтор. А так онон куһаҕан качество диэханыбыт. Биллэн турар. Инньэ гынан дьэ бу Владимир Ларионов аатын чиэстээхтик, дьоһуннук илдьэ сылдьаҕыт. Онуоха дьэ бу кэнники кэмҥэ навигаторы детства диэн хамсааһын үлэтигэр сыһыаннаан оскуола иитэр үлэтигэр. То биһи ити навигаторы детства бырайыагынан республикатааҕы педагогическай ярмаркаҕа бастааммыт Краснодарскай крайга Артек лааҕырга бу именно иитии үлэтин эффективная деятельность воспитательной работы диэн сүрдээх үчүгэй туохха баран кэлбиппит курска. Онно буллаҕына директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччы Афанасьева Маргарита Климентьевналыын онно мин баран кэлбиппит. Республикаттан биһиги эрэ баран кэлбиппит, биһиги оскуола. Бастыҥнар диэн бардах. Бастыҥнар диэн. Онно миэтэ сүрдээх үчүгэй бу дойдубут Россия араас муннуктарыттан кэлбиттэр этэ. Сүбэһиттэр, иитэр үлэҕэ бу директор иитэр үлэҕэ холбуйааччылар онно эмиэ бэйэбит испитигэр күрэхтэһии бөҕө буолбута. Онно эмиэ саха сирэ биһиги онно тиийэммит эмиэ кыайбыппыт. Дьэ маладьыастар. Онтон Павел Васильевич, ылан көрдөххө эн бэйэҥ бу салайааччы быһыытынан иитэр үлэҕэ педагогическай общественность кэмиэ ытыктанар киһигин өр сылларга бу оскуолалары халайан кэлбит киһигин. Билигин дьэ бу педколлектив ыччаты аныгы кэмҥэ күрэстэһэр киһини ыытан таһаарыытыгар ордук болҕомтону халайааччы быһыытынан туохха уураҕыный? Эһиги педагогическай коллективкыт туһунан кэпсии түсэрэ баһаалыста. Биһиги оскуолабыт уратыта диэн миэхэ наһаа элбэх эбии үөрэхтээһин баар. Үөрэххиниттэн биһи оҕолор буолаллар хасыттан киһэҥ олохолотуох сылдьаллар. Ол курдук ити культура өттүгэр буоллун, ырыа, үҥкүү, фольклорнай били ансамбль бүгүн киирэн эмиэ маннык передачаҕа уһулла сылдьар, көстө сылдьар. Спорду наһаа өрө тутабыт. Тоҕо диэтэххэ, спордунан дьарыктанарга тулуурдаах, дьулуурдаах буолар, ыарахан кэмҥэ бэйэтин хомунар уонна бэрээдэктээх, улахан дьону убаастыы үөрэнэр. Биһиги буолла быйыл оскуолабытыгар туох астыбыт? Үчүгэй баҕайы тустуу зааластыбыт. Саҥа. Олох саҥа үчүгэй баҕайы оҥоһуулаах аны дьоннор бары соһуйаллар. Биһи оскуола ити спорка тустууга частности наһаа элбэх традициялардаах эҥэрдээх. Ону биһи оҕолорбутугар туохтуу сатыыбыт эмиэ ону иҥэрэ сатыыбыт. Биллэн турар. Онтон бу оҕо холобура бэйэтин билиитинэн, оҕо бэйэтэ бу дойдуну таптыыр кыаҕынан атыттартан чулуу буолар, атыттартан бастыҥ буолар кыһатыгар эһиги уруккуттугар этиһилээх дьоҥҥутун буоллун, биллиилээх дьоҥҥутун, кинилэр историятын үөрэтиигэ болҕомто хайдах ууруллар? Тон биллэн турар биһиги оскуолабыт чулуу дьоннорун биһиги үөрэнээччилэрбит бары билэллэр. Биһиги оскуолабытыгар отто стендаларга эмиэ бааллар. Холобура бу Павел Васильевич эппитин курдук биир эмиэ бастыҥ выпускникпыт Аркадий Михайлович Алексеев кини аатынан биһиэхэ спортивнай клубтаахпыт. Ону таһынан оттон биллэн турарыттан оскуолабыт аатын сүгэр биһиги чулуу киһибит Владимир Петрович Ларионов буолар буллаҕа дии. Онон тоҕолорбут сылын ахсын үчүгэйгэ тардыһаннар галерея Володя Ларионова диэн баар сөп. Бу манна буллаҕынан сыл аайы биһиги курутун биэскэ үөрэнэр оҕолорбутун онно дневник Володя Ларионова киллэрэн иһэбит. Өссө Гаврильева киинэ баар этэ да? Ол хаатылымаҕа этэ ду? Тыыллымаҕа этэ ду? Ол биһиэхэ буолбут. Ол кыра оскуолатыгар дии. 10 күн иһигэр барыта биэскэ үөрэммит оҕолору эмиэ таһаарар курдук гына. Бэйэлэрин хаһыаттарыгар, хайаан да туйгун үөрэнээччи буолбакка, бу кэмтэн бу кэмҥэ диэри элбэх биэс сыананы ылбыт. Эмиэ этэргэ дылы оҕону көҕүлээһин буолла. Көҕүлээһин курдук. Билигин дьэ, Павел Васильевич, бу педколлективкыт төһө эдэри, киэн туттар учууталлар, бэтэрээн учууталлар баар буолаайыттар? Педколлективпыт отон оскуолабыт барыта үс төрдөн үлэһиттээх. Онтон учууталлара аҕыһын чекей. Учууталлар биһиги наһаа сплоченнайбыт үлэҕэ хамнаска эбээт үөрэххэр буолбатах уопсай үлэҕэ бары бииргэ илдьэбит тутуспутунан ветеран учууталларбыт элбэхтэр. Ол гынан баран бу кэнники сылларга биһиэхэ туох буолла? Арыый эдримсийии. процесс баран эрэр. Быйыл холобур аҥардас быйыл 5 эдэр учууталлар кэлэннэр биһиэхэ үлэҕэ киирдилэр. Эдэр үчүгэй баҕа учууталлар, позитивнай, көхтөөх айан баҕа учууталлар киһи көрө-көрө үөрэр аттан. Итинник дьоннор оскуола үлэлигэллэриттэн. Иккис түһүмэххэ биһиги кинилэртэн хорохторун кытта билсиэхпит эдэр учууталлар тустарынан. Бүгүн биһиги студиябытыгар өссө бу Мэҥэттэн анаан бэйэҕит оҥорбут журналгытын илдьэ кэлэн олороҕут дии. Бу ис хоһоонун кэпсиэххэ эрэ туох идиэлээҕий, туох ис хоһооннооҕуй? Биһиги оттон бу оскуолабытыгар Мэҥэбил пресс-киин диэн центрдаахпыт. Ону бу сыл аайы Мэҥэбил диэн журнал таһаарабыт, сылга иккитэ тахсар. Бу манна буллаҕына бу бэйэбит оскуолабыт иһигэр типографиялаахпыт. Бу манна бэйэбит бэчээттээн оҥорон бу круһуок халайааччыта, ол Мэҥэбил пресс-киин халайааччыта оҥорон бу оҕолорбут ситиһиилэрин, барытын оскуола үлэтин, олоҕун барытын тиһэн бу манна бэчээттээн таһаарабыт. Оннуттан атыыга эмиэ барааччык. Дьэ, дьикти дии, оскуола бэйэтэ типографиялааҕа. Ити хайдах салаллыбытай, Павел Васильевич, инньэ кимнээх үлэлииллэрий? Бу типографиябытыгар бэйэбит предметик учууталларбыт биир бес хачыталык общественный нагрузка үлэлииллэр. Бу маладьыастары. Оҕолор кытары. Оттон оҕолор эмиэ барытыгар кыттыһа дьалар булла. Бу оҕолор билискиммит оҥорор материалларын бэчээттэн таһаарыыта учуутал алтатынан типографиябытыгар барар. Ол курдук лазерный станоктар, эҥин араһанай станоктар бытыгыннар элбэхтэр, ону маны оҥорорбутугар барытыгар учууталларбыт биир да хапна сылбакка бары сүрэхтэрин баҕатынан үчүгэйбатык үлэлииллэр. Энтузиаст учууталлар. Энтузиаст баай учууталлар баар. Мин бу аҕыйах аллааҕыта ити Егор Спинович Шишигин олохтон барыан иннинэ кэпсэтэн турабын онно этэн турар Табаҕа оскуолатыгар диэн биликини үөрэммит оскуола синтэр. Оччолорго һэрии кэнниттэн барыта эр дьон үлэлиир этэ диэн. Хайдахтаах курдук бу һэриини ортотунан ааспыт дьон эн этэриҥ курдук Павел Васильевич энтузиаст дьон диэн. Дьонно иитиллэн ити Роберт Андреевич Бурнашовы кытта буоллун. Ити курдук диэн уонна бу билиҥҥэ диэри диир бу Ларионов аатын сүгэр Майа орто оскуолата итини чиэстээхтик илдьэ диэн этэн ааспыттаах. Дьэ, бу биһиги иннибитигэр кинигэ илдьэ кэлэн олороҕун Павел Васильевич баһаалыста. Быйыл биһиги оскуолабыт 115 сааһын туолар. 1910 сыллаахха Таҥара дьиэтигэр Майаҕа бастакы оскуола аһыллыбыт эбит. Ону буолла бу оскуола 100 сылыгар 15 сылын өттүгэр наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыта. Бу үрдээх информативнай үчүгэй материаллар бааллар. Онуттан биһиги быйыл аныгылыы Холобур бу кинигэ не цифровойдааммыт оҥоробут уонна кэнники 15 сылбытын манна эбэн биэрэммит эмиэ үрдээх үчүгэй маннык туох оҥоруохпутун баҕарабыт. Цифровой материал оҥоруохпутун баҕарабыт. Аны кинигэҕэ таһаартарбаккабыт, аныгылыы хайысханан барыахпытын баҕарабыт. Оччоҕуна этэргэ дылы ааҕар даҕаны киһи элбэх уонна оттон сыыппараҕа таҕыстаҕына куйаар ситиминэн ханнык баҕарар бу атын дойдуга да олорор киһи ааҕан сөп эһиги выпускниктаргыт. Дьэ, эһиги Евдокия Михайловна өссө океаҥҥа, ити Артекка баран үлэлээн сатабылгытын кытта үллэстэн кэлбиккит. Онно кэтэн көрдөххүнэ, эһиги оҕолоргут уонна ити норуоттар икки ардыларынааҕы улахан Артек курдук оҕо киинигэр туох эмит утары ураты баар эбит дуо? Оҕолоргутугар ханнык туох анаалар эйэҕэ киирэллэрий? Оттон биһиги оҕолорбут холобура Саха сириттэн бу Артекка да буоллун, Орленокка да буоллун, океаҥҥа да буоллун бардахтарына, холобура кинилэр эрэ сахалар баар буолаллар буллаҕа дии. Атын оҕолор ортолоругар ону сүрдээх олох атын оҕоттон туох да уратыта суохтар. Сүрдээх бары талааннаахтар. Аны аныгы оҕолор олох кыбыстар диэни билбэттэр. Иннин диэки олох кыбыстыбакка дьулуһа тураллар сөп. Ити эһиги оскуолаҕыт ситиһиитэ буоллаҕа дии. Эн бэйэҥ салайааччы быһыытынан ханнык туох итиннэ туһаайыыны тутаҕыный? Ханнык туох кынаттаах, ханаалаах, этиилээх буолаҕыный, Павел Васильевич? Оттон биһиги оскуолабыт сүрдээх элбэх традициялаах оскуола. Выпускниктарбыт биһиэхэ сыл аайы мусталлар. Холобур бу аҕыйах тугунан күнүнэн эмиэ күнүнэн буола да биир ыйынан выпускниктарбыт эмиэ оскуола бар мустуохтара уонна бэлиэтиибит бары үөрэбит көтөбүт санааларын этэллэр. Ото кыдьык эти Павел Васильевич эппитин курдук встреча выпускников сыл аайы буолар. Онон ото кэтэһэбит биһиги бастабыллаах выпускниктарбытын. Онтон туһаайан этиэхпин баҕарабын бу Ларионовскай декада кэмигэр биһиэхэ сыллата ыытыллар Ларионовскай баал буолан ааспыта. Дьэ, ити туһунан биһиги салгыы иккис түһүмэххэ кэпсиэхпит. Оҕо бэйэтин дойдутун, оскуолатын төрүт сирин таптыырыгар аан маҥнай бастакы хардыыны оҥорор кини төрөппүтэ уонна учуутала. Салгыы Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын ситиһиилэрин туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит бииргэ буолуҥ. Ханнык баҕарар кэмҥэ ыччат олоҕу кытта тэҥҥэ күрэстэһэр киһи быһыытынан дэгиттэр буолуутугар сиэр-майгы, өй-санаа өттүнэн бигэ буолуутугар бастакы тирэҕи уурар кини төрөппүтэ уонна биллэн турар учуутала. Бүгүн биһиги Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын биирдиилээн бирдимиэттэри чиҥэтэн үөрэтэр республикаҕа биир бастыҥ оскуола үлэтин, хамнаһын, ситиһиитин уонна билиҥҥи кэмҥэ оҕолору иитиигэ үлэ хайысхатын тула кэпсэтэбит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар бу оскуола учууталлара эдэр уонна олоҕу саҥарылыы көрөр үтүөкэннээх учууталлар кэлэн олороллор. Дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Билсиһэххэйиҥ биһиги студиябытыгар Анна Викторовна Степанова үрдүк категориялаах биология учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, биология учууталларын методическай холбоһуктарын эксперт комиссиятын чилиэнэ. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Афанасий Афанасьевич Бродников үрдүк категориялаах үлэ учуутала. Өрөспүүбүлүкэҕэ бу учууталлар быыстапкаларын дипломана бүгүн биһиги студиябытыгар кини биир идэлээхтэрин, учууталларын уонна үөрэнээччилэрин кытта оҥорбут бу үлэлэрин студияҕа эһиги көрөҕүт. Уонна бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Иннокентий Владимирович Кондаков история уонна уопсастыба бирдимиэттэригэр бастакы категориялаах учуутал, 2022 сылга бу бирдимиэттэргэ бастыҥ учуутал аатын дьоһуннаахтык сүкпүт эдэр учуутал. Үтүө күнүнэн сүйдэ. Билигин дьэ оскуола директора Павел Васильевич тоһоҕолоон бэлиэтээтэ биһиги оскуолабытыгар бу эдэримсии барда диэн уонна эдэр учуутал олоҕу көрүүтэ олох атын диэн. Мин итиннэ сөбүлэһэбин ээ. Дьэ, оҕону иитиигэ уопсайынан хайдах кэм кэллэ дии саныгытый, санааҕытын үллэстиҥ эрэ. Былыр даҕаны, быйыл даҕаны оттон оҕону киһи быһыытынан иитиигэ, хаачыстыбалаахтык үөрэтиигэ болҕомто турар. Эһиги санааҕыт? Мин саҕалыыбын да. Баһаалыста. Үллээбитим наһаа элбэх хыл булбата, но ол курдук оҕолор билиҥҥи үйэҕэ техник, технология, цифровизация үйэтигэр олорор оҕолор буоланнар билиилэрэ көрүүлэрэ элбэх оҕус. Учууталы да тэҥҥэ дьиэхтэрин сөп, билигин холобура билиҥҥи оҕону иитиигэ ити осынан үүнэр сайдар үйэни кытта тэҥҥэ баран иһиэххэ наада диэн мин оҕолору кытта тэҥҥэ. Оннук ээ. Ол иһин эһиэхэ бу биология буоллун, химия буоллун профиллэринэн хайысхаларын туспа үөртэҕитчи. Хас хайысха баарый, Анна Викторовна, баһаалыста? Онтон быйылгаттан биһи оскуолабытыгар тохсус кылааһы бүтэрбит үөрэнээччилэрбитин үс хайысхаҕа араардыбыт. Ол курдук естественно-научнай, биология, химия предметтэрин дириҥэтэн үөрэтэр кылаас, технологическай, физика, математика, информатика предметтэрин үөрэтэн техническай идэлэри баһылыан баҕарар оҕолорго уонна биир кылааспыт буоллаана универсальнай хайысхалаах, манна буоллаана үксэ гуманитарнай предметтэри талбыт оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Ону бу холобура мин бэйэм биология учууталым буоларым биология учуутала буоларым быһыытынан ити именно биология, химия предметтэрин дириҥэтэн үөрэтэр оҕолорбутугар быйылгаттан Дьокуускайдааҕы медицинскай колледжы уонна улуустааҕы киин балыыһаны кытта дуогабардаһаммыт бу оҕолорбут региональный проект бар мин бастакы идэм диэн ол чэрчитинэн кинилэр маҥнайгы идэлэригэр үөрэнэн 37 оҕобут быйыл свидетельстве туттулар. Ты оччоҕуна оскуола баартатыттан кинилэр бу итинник свидетельствелээх, кыахтаах үлэһит курдук буолан таххаллар дии. Оннук эбит дии. Дьоттон үлэ руога диэн. Үлэ руога бу биир киһини, оҕону киһи быһыытынан чөл буолуутугар, дэгиттэр буолуутугар уһуйар. Үлэ буолар. Уруок Афанасий Афанасьевич дьэ баһаалыста биһиги иннибитигэр дьэ бу мас чорооннор кимнээх үлэлэрэй? Интэн аҕалар. Ата бу мас чорооннор булла мин коллегам Коммунар Владимирович мас маастара кини бэйэтэ. Кини буоллаҕына бу оҥотторор оҕолорго. Бу буоллата чороон оҥоруута буоллаҕына үрдээх үлэлээх. Ол курдук буоллаҕына бу материал бэлэмнээһиниттэн саҕалаан уже күһүҥҥэттэн саҕалаан куурдан, хатардан, оҥорон, чочуйан тахсар. Онно оҕолор кытталлар дуу бэйэлэрэ? Бу холобура материал бэлэмнэ ээ ол дьаһаамай буолла дьүһүрүнэ. Күһүҥҥэттэн тобу материалбытын бэлэмниирбитигэр оҕолорбутун бу уһуйааҥҥа сылдьар уолаттарбытын дьабараммыт бэлэмниибит. Тэҥҥэ диэ. Тэҥҥэ. Уоннаттан сатабыл эрэ буолбакка мин ханыахпар бу саха философията манна баар бу хас биирдии оһуора мандара бука туоҕар хуолталааҕа буолуо дии Афанасий Афанасьевич. Оннук хас биирдии оһуор барыта хуолталаах. Дьоттон эн оҕолору бу үлэ уруогар ордук туохха болҕомтоҕун туһаайаҕыный кинилэри иитэн таһаарыыга? Тоосенан бу уол оҕону үлэнэн иитии билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх сытыытык турда. Ол курдук буоллаҕына бу иитии буолла биһиги оскуолабытыгар күүскэ эмиэ болҕомто ууруллар. Күһүҥҥэттэн оттон үлэбит саҕаланар. Бу хортуоска хостооһунуттан буоллун, эмтээх оттору, мастары, онно бу этиллэн ааспытын курдук материал бэлэмнээһиниттэн саҕалаан уонна алтынньы ыйга уже уһанан киирэн бараллар. Тимиринэн, бу маһынан үлэлииллэр. Онно буоллаҕына бу үөрэхпит, бу уруокпут таһынан буоллаҕына эбиттэн киһи уһуйаан диэннээхпит. Онно буоллаҕына ким баҕалаах киирэн бэйэтэ маннык үөрэнэр. Дьоччутугар саха сатаабатаҕа суох диэн өйдөбүл итиннэ киирэн кэлэр буолбат да киһини киһи быһыытынан уран уонна оттон толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыыга. Иннокентий Владимирович, эн оттон дьэ бу история, общество бирдиметигэр бастыҥ учуутал буолбут төрүөтүҥ тугуй? Мин санаатахпын эн бэйэҥ эдэр киһи аныгы кэмҥэ ыччаты табан обществоны кытта үлэлииргэ угуйар кистэлэҥнээххин быһылаах. Антон оннук улахан кистэлэҥ диэн суох. Мин оҕолору кытта тэҥ буолуохха наада, кинилэр санааларын истиэххэ наада. Били кинилэри хаачыктаабакка билиигэ тардыһыыларын хайаан көҕүлээн көҕүлээн иһиэххэ наада оҕолору диye холобура оннук буллаа дии онно те конкурска кыттыбатар бар олох тинник анаабат бастыҥ буолуом диэн хайдах баһарна баран кыттым аны чурапчы тааҕы улуустааҕы гимназияҕа буолбута онно ол киирээри туран оҕолорбун кытта кэситэр буллаам дии оту ыытаары турар оҕолорбун кытта на еще баайда кэсиппит ол саҥа дьыл буолаара турбута а саҥа дьыл туох буолаҕытый Гарри Поттер буолабытын диэбиттэрэ Тан еще баайда кэсиппит оннук оннук курдук урукпут еще баайда ааспыт тэтимнээх баайдык туох тиэмэтигэр урокканы уруогум буллаан именно Екатерина Вторая туһунан этэ онно Софрон Сыранов Мазар Базераков Сэһэн Аржаков Екатерина Втораяҕа тииһэ дьыбытын туһунан сиһилии кэпсээбит Ты биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Николаев куруук этэр этэ ити дьону үөрэтиҥ диэн. Бу бэйэлэрин норуоттарын көмүскээн бу ыраахтааҕы Екатерина иккискэ тиийэн хайдахтаах курдук уһуннук айаннаан өй-санаа түмүллүбүт дьону итинтэн саҕалаан тыа сирин интеллигенцията устуоруйаны үөрэтэр диэн олус сөпкө таба тайыммыккын дии. Биһиэхэ ыйытыы киирэр баһылыс истиэҕиҥ эрэ үтүө күнүнэн. Алло. Дорообо. Аа, дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн. Аа, бу Үөһээ Бүлүүттэн дойду баалайа диэн оҕонньор таҕыстым. Истэбит. Аа, бэрт өртөн диэххэ дуу, иитиэхтээх кэлбит санааларбын этиниим эрэ. Баһалыста. Ити мин маҥнай ити Иннокентий Артамонов мин мантан сэриигэ барбытым диэн ырыа буолбут хоһоонугар олоҕураммын маннык өйгө-санааҕа тиийэн кэллим уонна Платон Алексеевич Ойуунускай Дьурулуйар Ньургун Боотур олоҥхотун Гаврил Колесов бэрт итэҕэлиитэ итэҕэтиилээхтик, дьоһуннаахтык олоҥхолообут олоҥхотун бары билэбит диэххэ наада. Дьэ итинтэн итилэринэн сибээстээн мин этиим диэн маннык. Ити билигин оҕолор маһынан даҕаны, тимиринэн даҕаны уһаналлар уонна сыбааркаҕа эмиэ улахан дьоҕурдаахтар диибит. Онон буоллаҕына ити сылаас холумтаннаах саха сырай оһоҕун сыбаарканан билигин талбыт материал баар хайдах эрэ оригинальнай гына көстүүлээх гына бу дьон өйүгэр-санаатыгар бу пааматынньык турар диир курдук ити сырай оҥорон таһаараллара буоллар Сөп. Олус үчүгэй. Эн санааҕын иһиттибит. Дьэ итиннэ үлэ учуутала туох хоруйдааҕый Афанасий Афанасьевич? Үчүгэй этии дии. Үчүгэй этии дии. Ата ити сваркаҕа баарын Павел Васильевич этэн аһарбытын курдук биһиги уолтарбытын сыһыаран эрэбит. Ол курдук буллаҕына бу быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ саҥа станоктар кэллилэр. Бу станок була биһиэнэ тимири токурутар, оһуор оҥорон таһаарар. Ажур сталь диэнтэн сакаастаабыппыт. Ол онон дьэ биһиги араас били мангалтан хаҕалаан боруотаҕа тиийэ оҥоруохтаахпыт диэммит. былааннаахпыт. Өттө көмүлүөгэ эмиэ итинник сваркалаан хайдары токкуйдан таарыахха хөп диһаныгын. Көмүлүөгэ эмиэнник аха аныгылыы. Чэ үчүгэй, дойду баһылайа ыйытыгар махтанабыт. Анна Викторовна билигин этэн аһардыҥ дии бу биһиги итинник хайысхаларынан үлэлиирбит тоҕоостоох диэн. Оччотугар холобур дьэ ити теорияҕа киирбити бэйэҕит продукция гынан оҥорон чэй буоллун, эмтээх итинник сүмэһиннээх, итинник оҥорон таһараҕыт туо бэйэҕит продукция. Биһи оскуолабытыгар 2022 сыллаахха Үнүгэс диэн агролаборатория арыллыбыта. Бу лаборатория базатыгар оҕолор ити үөрэх таһынан дьарыктарыгар инник продукциялар оҥорон таһаарынан дьарыктанабыт. Эмтээх үүнээйилэри хомуйаллар лааҕыр сайыҥҥы лааҕыр кэмнэригэр күһүн саас эмиэ били сезоннарынан көрөн эмиэ онно хомуйуу буолар. Араас хаҥа продукциялар эмиэ күн сирин көрөллөр ити лабораториябытыгар. Биһиэхэ бу агроблокка сүрдээх айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлиир үлэһиттэрдээхпит, педагогтар анаан дьарыктаналлар уонна бэйэбит учууталларбыт эмиэ онно сыстан төгүрүк сылы быһа үлэлэһэллэр. Ол биир үтүө холобура бу холобур эн Иннокентий Владимирович Саха сирин эрэлэ диэн бэлиэ хаһаайына буолбутум. Дьэтинтэн хаҕылыахха эрэ ыччаты кытта үлэлээһиҥҥэ педагог санаата. Бэйэм кырадахпыттан охсанан общественный үлэҕэ активный олоххо наһаа сыстыган этим. Эмиэ бу оскуоланы бүтэрбитим. Аа, май Ларионов атына май оскуолатын бүтэрбитим. Онна олох бэйэбин дьиҥ патриотпун дьаһананаммын бэйэм үөрэммит оскуолабар кэлин илиһидьабын. Кыра дьахпыттан наһаа активистпын, студенный дьоммун профсоюз председателя этим. Билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр учууталларын түмсүүлэрин председателинэн үлэлиибин. Да, холобура киһи үлэтинэн хааччахтаммакка, үлэтин түмүктээн баран общественный үлэҕэ сыстаан хамсанар эти үчүгэй буолар буллаҕа дии. Онно ити ник бэлиэ бэлиэ биэрбиттэр ол ньаһаныбын мин. Ото оҕолоргун кытта кэпсэтэргэр үөрэнээччилэргин кытта бу билиҥҥи кэм эһиэхэ тирэх биэрэр буоллаҕа дии холобур ити байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта көрсүһүүлэр буоллуннар кинилэри устуоруйа уруогар үөрэтиигэ саҥа тип предмет быһыытынан кииригэн туханалааххын А былырыҥҥыттан буллаҕа дии биһиэхэ историяҕа саҥа учебниктар кэлбиттэрэ онно бүтэһик главаҕа буллаҕа дии бүтэһик туохха онно ити байыаннай дьайыыны кытта сибээстээх история киирэн биэрбитэ бастакы бу ол СВО-ҕа бастакы геройдары ааттара ааттара да ол киирэн биэрбитэ онно ити эбии дойдубут кыраайын үөрэтиитигэр бэйэбит Алеша танка экипаһын уолаттарын эмиэ үөрэтэбит. Мен аабар инник дойду ону аатырдыбыт да дойдун дойдутун туһугар үлэлиир дьоннору оҕолор билиэхтээхтэр диэн ыбым. Үчүгэй. Дьоттон бу үлэҕэ биһиги тимиртэн оҥорбут оҕолор үлэлэригэр эһиги станоккутугар буоллун, чучуйан таһарыыга буоллун, хайдах үлэлээҕитий? Бу үлэлэри кыратык кэпсиэххэ эрэ баһаалыста Афанасий Иванович. Ити барыта илиинэн үлэ. Барыта ньыгыл тимир, сваркалаан, чочуйан, аҕалан оҥоһуллан таххар. Уонна сүрдээх үлэлээх, сүрдээх элбэх бириэмэни эрэйэр. Онно оттон биһи оҕолору ити этиллибитин курдук олох баҕалаах оҕолор бэйэлэрэ киирэннэр, үчүгэй баатыкастаннар, ылсаннар, тиһэҕэр тиэрдэн бары көмөлөөн, көмөлөһөммүт маннык туохха тиийэр. Маннык түмүккэ кэллибит. Мин банна бу биири билиити көрдүм эһиги төһө кыалларынан оҕолору бу саха олоҕун укулаатыгар чугаһатар эбиккит. Эһиги манна ханна эрэ ракетаны борохуот оҥоруоххутун сөп этэ. Ол гынан баран бу саха бэйэтин төрүт дьарыга баар буоллаҕына саха тыла баар буолар. Кини бэйэтин бу ис эйгэтигэр чугас буоллаҕына арааһа ити ханаан эн инники күөҥҥэ тутарыҥ буолуо? Ити санааны биһи тута сылдьабыт. Ол курдук отто ити барыта хас биирдии туох темалаах. Ити булчут диэн бастакы аха ити булчут. Онтон кайбы пулы тиме хакабыт төрүт дьарыга ынаҕа сүөһүтэ бостуук бостуук диэн темалаах. Дьэ итинник оҕону уһуйар буолаҥҥыт эһиги наукаҕа сыһараргытыгар улахан уустуктары көрсүбэккит буолуо. Ол эбэтэр быраактыкаҕа уонна түөрүйэҕэ туох анаалааххыный, баһаалыста, Анна Викторовна? Тугу билитин ити? Ото тиэ оҕо бэйэтин инники өттүтүөр эмиэ сайдан тахсарыгар да хайдах үлэһит, дьону кытта алтыһар, игин сатабылларын сайыннарарга ти чинчийэр үлэнэн дьарыктаныы уонна конференцияларга кыттыы биир эмиэ тутаах ньыманан буолар дии саныыбын. Биһи оскуолабытыгар учууталлар бары кэриэтэ итинэн дьарыктаналлар. Ону биирдиилээн эрэ буолбакка, араас проекттарга тэҥҥэ кыттыһаннар, холобура, республиканское диэн научное лето диэн проекка биһиги биологиябыт учуутала Евсеева Анна Николаевна салалтатынан сүрдээх үчүгэй проект үлэлээтэ. Манна элбэх баай оҕо таһа элбэх баай үчүгэй үлэлэри таһаараннар оскуолабытын киэн сиргэ ааттаттылар. Ол үчүгэй. Отто дьэ улууска эдэр учууталлары бу түмэҕин диэн бэҥ туох ыал баарый? Били саҥа хаҕалаан эрэр учууталларга олус ыарахан буолар. Бастакы бастакы ыһылларыгар кэлэн бу мин рабочай программабын хайдах оҥоробунуй да журнал хайдах толоробунуй холор нук нук оҕолору маннык саҥа кэлбит учууталлары түмэммит кинилэргэ анаан семинар бисиһии оҥоробут Биир өттүнэн түмсүүлээх буолуу түмсүүлээх буолууну оҥорхайыы тардабыт Бу курдук Владимир Петрович Ларионов аатынан бидилээн предметтери чиҥэтин үөрэтэр Майа орто оскуолата түмсүүлээх биир санаалаах буолан кини бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Быйыл үбүлүөйдээх бэлиэ ыла салгыы үөрэнээччилэри кытта көрсүөхпүт. Бу олоххо суруйааччы бэйэтин айымньытынан эмчит атаҕар туруорбут, этэҥҥэ сүһүөҕэр киллэрбит, ыарыһаҕа этэҥҥэ буоллаҕына, оттон учуутал үөрэнээччитэ дьиҥ-чахчы олоххо туһалаах киһи буоллаҕына аата дохсуннук ааттанар. Ол эбэтэр учуутал үлэтин үтүө түмүгэ Бу кинилэр үөрэнээччилэрэ буолар. Онон Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын бастыҥ үөрэнээччилэрин бастыҥтан бастыҥ спорт итиэннэ наука үөрэх өттүгэр бастыҥнарын биһиги бу түһүмэхпитигэр ыҥырдыбыт. Оҕолор дорооболоруҥ. Бүгүн биһиги студиябытыгар Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр холобур буолар оскуола президенэ Шура Сыромятникова кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Айтал Иванов 11 кылаас үөрэнээччитэ Беркут диэн оскуолатааҕы байыаннай-патриотическай кулууп хамандыыра. Үтүө Уонна Азия оҕолоругар ааспыт сайын ыытыллыбыт биһиги норуоттар икки ардыларынааҕы улахан спорт күрэхтэһиитин саамай чулуута үс төгүллээх чэпчэки атлетикаҕа кыайыылааҕа уонна икки көрүҥҥэ рекорд олохтообут биһиги киэн туттуубут Максим Семенов. Дорообо, Максим. Үтүө күннэ. Максим, дьэ, медаллэргин кылгырытан оонньотон иһитэрэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, хайдахтаах курдук бу улахан ситиһиини оттон истээччилэрбит бу мэтээл кылыгырас тыһын иһиттэхтэрэ буолуо. Бука дьэ, улахан ситиһииттэн, улахан үлэттэн кэлэр буоллаҕа дии. Ото дьарыгым элбэх этэ На бэйэм кыһалҕа сатыыр этим. Биллэн турар. Олох эрдэттэн дьарыктанан улахан кыайыы кэлэр. Ити Ларионов эмиэ иннэ диир эбитти. Ситиһии хаһан да чэпчэкитик кэлбэт диэн. Кини наукаҕа сыһаннаан, оттон эн дьэ спортка сыһаннаан тугу этэҕиний? Ото спортка бэйэн өйүн наада, дьарык эмэ Улахан сыраттан. Аха. Дьарыгым элбэх этэ. Дьарыктана сатыыр этим уонна туох үөрэҕим кыччаан хаалбыта ото туох буолай икки сыл туох диэбиттэрэ сбор буолар онно бастакы сбор Казахстаҥҥа Киргизия буолбута онно баран дьарыктаммыппыт күүстээх дьарык этэ хас күн аайы иккитэ Оконно икки сылга эмиэ онно олорбуппут. Онно быдан күүһүрэн биэрбиттэрэ дьарыктар. Уже силовой туох иһин барбыттара. Ол иһин улахан үлэ түмүгэ диэн этэбит. Дьоттон оскуолаҕытыгар эһиэхэ президент диэн баар буоллаҕына бука бырабыыталыстыба диэн баара буолуо, бырабыыталыстыба чилиэннэрэ баара буолуо, Шура дьэ баһаалыста кэпсээрэ хайдах талбыттарай? Бэйэни салайыныы баара эбит дии ол аата оскуолаҕа? Аха, оннук баар этэ. Биһиэхэ октябка оҕолор үһүс кылаастан уон биирис кылааска дылы маннык ааттара баар, уонна онно кэлэн бэйэлэрэ голостыыллар, онно будка турар биһиэхэ, онно күн бүтүүтэ голос ааҕыллыыта буолар, уонна биһиэхэ оннук бырааһынньык буолар, ол президент талыыта диэн голостара этэллэр, вот инаугурация. Бука эн Шура, үчүгэй бырагыраамалаах буолаҥҥын эйигин президенинэн талбыттара буолуо. Туохха туһаайыыны уурбуккунуй болҕомтоҕун? Мин улаханнык туохпун уурбутум оҕолор активка киирдиннэр уонна үлэлэстиннэр диэҥҥэ хайаабытым. То, что туох Оҕолор активка киирэллэр уонна мин эппиппин толорон иһиэхтээхтэр иннин короче хайаабытым. Уонна уонна элбэх туохтар. Көхтөөх үлэҕэ диэн буоллаҕа дии. Көхтөөх үлэҕэ. Олус үчүгэй. Дьэттон бу көхтөөх үлэни кытта дойдуну таптыырга уонна байыаннай патриотическай тыыҥҥа иитиигэ биир кут клуб олус улахан оруоллаах буолуохтаах. Эн хаһааҥҥыттан дьэ Айтал итинэн хамандыыр быһыытынан талыллыбыккыный? Бу туох кулуубай? Оттон мин Беркут клубка тохсус класспыттан кыттыын ылабын. Командир ааспыт сылтан буолбутум. Оттон Беркут клубпут биһиэхэ оҕолорбут бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын таптыырга, харыстыырга үөрэтэллэр. Уонна улаатан баран көмүскүүр түгэн үүннэҕинэ харса суох барыахтарын тухайыыллар. Дойду туһугар биир санааннан. Онтон оҕолор бу дойдуга таптал бирини диэн тугуй? Киһи бу байыаннай дьайыы кэмигэр эрэ патриот буолуохтаах дуу, эбэтэр эһиги санааҕытыгар дойдуга таптал бэринии диэн тугуй? Холобур, Владимир Петрович Ларионов дьонугар суругар куруук этэр эбитэ. Бу Өлүөнэтээҕэр ордук Иртыш даҕаны, Енисей даҕаны өрүһэ буолбатах, Волга да буолбатах, бу Өлүөнэ өрүс диэн. Бу мин сирим-уотум тыыллымам, мин мэҥэм сирэ, бу саамай күүс-күдэх биэрэр сир диэн. Оттон эһиги толкуйдукутар хайдаҕый? Билиҥҥи кэм патриота диэн кимий? Мин этиэм да, мин толкуйбунан билиҥҥи кэм патриота диэн дойдутун таптыыр эрэ буолбакка дойдутун туһугар күүстээхтик кыһаллар киһи буолар дии саныыбын. Бэйэтин дойдутун аатырарын туһугар, сайдарын туһугар үлэлиир киһи. Сөп. Ол иһин буолуо эһиги оҕолор бу бүгүн студияҕа илдьэ кэлбит дойдугут мүттээх салгына, саамай бу иҥэмтиэлээх эттиктэрэ иҥмит бу Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрин сирдэригэр, уоттарыгар хомуйан таһаарбыт чэйдэрэ. Ону таһынан дьэ бу мүөт барыта мин бэлиэтиэм этэ сахалыы ааттаах Дархан диэн холобур. Эбэтэр сибэкки чэй диэн. Шурен манна кыттыспытыҥ дуо? Дьэ хайдах хомуйар этигитий бу үүнээйилэргитин, дойдугут аатын ааттатан таһаарбыккыт? Маны оҕолор сайын аайы саас буолан эрдэҕинэ туохтаахпыт именно салайааччылаахпыт. Ону кини баран хомуйтарар, сирдэрин билэр. Уонна оннук курдук өссө биһиэхэ лааҕырдар бааллар. Рассолодаҕа баар. Уонна Анаан бу холобура ол кэнниттэн өссө научно-практическая конференцияҕа кыттаргыт буолуо дии. Аха, оҕолор иннигинэн баран элбэх конкурстарга кыттааччылар, онно миэстэлэһэн кэлээччилэр. Олус үчүгэй. Дьоттон оскуола спордун олоҕо хайдаҕый? То биһи үөрэнээччилэрбит спорту өһүлүүллэр. Осенен спортунан дьарыктанабыт. Оскуолабытыгар спорт клуб баар. Хапсаҕай да буоллун, тустуу да буоллун, баскетбол, волейбол, настольный теннис. Онну курдук Бары көрүҥнэр. Аха, бары көрүҥнэр бааллар. Оттон оҕолор кыттыылара хайдаҕый дии саныыгыный эн? Спорка хайдах эрэ спорттан атын ырыаҕа-тойукка баран хаалыахха сөп дуу эбэтэр хин биир интэриэстээхтэр дуу? Хин биир интэриэстээхтэр дии саныыбын. Билигин мин дьарыктанар иһиппэр хин мээнэ элбэх оҕо кэлэр. Олох көрдөхпүнэ хас сыл аайы элбээн-элбээн иһэллэр. Онно үөрэбин. Тоҕо диэтэр спорт улаатан иһэр дии саныыбын. Оннук ээ. Ол аата эһиги олоххо көхтөөх уонна доруобай олоҕу талар эбиккит. Дьэ Беркут кулууптар Өссө туох үлэлээххитий? Ити кулуупкутун таһынан бэтэрээннэргэ көмө курдук эбэтэр кырдьаҕас дьоҥҥо көмө курдук үлэҕэ ис хоһоонун кэпсээрэ. Биһиги Беркут клубтар үлэбиттэн тын тох ветераннарбытыгар иин көмөлөһөбүт. Кыһын буоллаҕына баран муустарын хайыыбыт, киллэрэбит, тэлгэһэлэрин күрдьэбит, хайыыбыт, уу киллэрэн биэрэбит, мас хайытабыт индия курдук. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта көрсүһүү, кинилэргэ көмө курдук эбэтэр бу бэйэҕит оҥоһуктаргытын ас-үөл өттүнэн көмө ыытыыга кыттыаҕыт оҕолор эһиги оскуолаҕа? Кыттыһан бээ Кэпсээҥ эрэ баһаалыста. Дьөлөһүн, отон, иин өттүнэн. Ээ, бу хомуйбуккут оччоҕуна үлэлэргитинэн итинник кыттаҕыт. Олус үчүгэй дии. Дьэ, билиҥҥи кэмҥэ бу Оскуоланы оҕолору салайыы хайдах эбитий? Президент дьэ киһиттэн Шураттан истиэххэ. Оҕолор хайдах дьарыктаналларый? Онтон оҕолор наар мин ыҥырдахпына кэлэн көмөлөһөллөр. Оннук ол оҕолорбун наһаа сөбүлүүбүн онтон хаалтаан. Сразу туох эрэ баар буоллаҕына кэлэн көмөлөһөллөр. Дьэ билигин бу экраҥҥа биһиги көрөбүт дии. Кылгастык кэпсээҥ эрэ бу хайдахтаах курдук дьэ уолаттар бэйэҕит оҥорбут күүлэйгэ кыттар эбиккит бу окко маска сиргэ сыһыаннааххыт аагыр оскуола буоллаххыт тугу биэрэрий ити? Отон биһиги аагыр оскуола буоламмыт бу маннык клип устууппут күүлэй диэн эрэ бэйэбит дойдубутун таптыыр иин таптыырбытын көрдөрөөрү Дьэ истэн ааһыаххайыҥ эрэ кыратык баһаалыста. Үрдүк мэҥэ халлантан күүлэй күнүгэ Үрдүк мэҥэ халлантан күүлэй күнүгэ Саха сиэринэн үлэҕэ күрэхтэһэн Муһуннубут бу манна бүгүн биһиги Дьэ, хайдахтаах курдук үчүгэй ырыаны кимнээх толороллоруй? Бу ырыаны Оскуола үөрэнээччилэрэ? Оскуола үөрэнээччилэрэ 11-ис уонна ахсыс В класс үөрэнээччилэрин оҕолоро, уолаттара толороллор. Олус сэдэҕэ бу оскуолаҕа үөрэнээччилэр өссө уолаттара барыта толороллоро. Уонна оҕолор мин саныыбын эһиги итинник оттуур, мастыыр, муҥхалыыр буоллаххытына саха тылын эмиэ билэргит буолуо дии. Холобура, ити күүлэй диэн тылы биһиги оскуолабыт куорат оҕолоро билбэттэрэ. Эһиги дьэ ийэ тыл күнүгэр оскуолаҕытыгар туох ханнык дьаһалга кыттаары олороҕутуй? Ийэ тыл күнүг ийэ тыл күнүгэр биһиэхэ күн түмсүү диэн саха тылын продвигайдыыр туохтаахпыт. Онно оҕолор киирэн кылаас чаастарга саха тылын туһугар именно хайаан Онньуу ыыталлар, өссө туох понедельникка туох буолуохтаах Улахан линейка. Улахан линейка буолуохтаах ол туһугар. Уонна эһиги сахалыы хаҥыраргыт олус үчүгэй. Биһиги бу сайын ахсыс Азия оҕолорун норуоттар иккилэринааҕы улахан түһүлгэҕэ бу Майа орто оскуолатын үөрэнээччитэ Максим Семенов үс көрүҥҥэ чэпчэки атлетикаҕа чемпион итиэннэ кылыыга уонна үс төгүл үс көрүҥүнэн рекорд олохтообут кэмигэр кинини өрөгөй кэмигэр тутан кылгас интервью суруйбуппут ону истэн ааһыаҕыҥ эрэ. Төрдүн биир уон алта. Иккиспэр буолаана төрдүн биир төрдүн. Ол рекорд эти Азия күрэхтэһии сөйдүк ааста. Тренердаппар махтал, ийэлээх аҕабар махтал. Рекорд олохтообуккун истибит бастакы мүнүүтэҕэ эйиэхэ ханнык туох аналар киирдилэр? Ото үөрбүтүм, бэйэм быдан улахан рекорд үлэлиим диэбитим. Тоҕо диэтэр бастакы попыткам бэйэбэр зачет курдук. Иккиспэр уса кыһанан киирбитим. Эскуйдаабытым. Тоже бардаам дьэ. Белорустартан куттан эритим кыратык. Сагаами рекорд туруоруохпун баарым. Рекорда буолана төрдүн төрдүн төрт этэ. Мин буолана бэйэм уса төрдүн биирдиэхпин баарым. Дьэ Манчаары уола, Манчаары курдук олох иннин диэки көтүтэн ыстанан ис. Олох кынаттаах кылыһыт. Дьэ, онон дохсун ытыстыа буоллун эйиэхэ Максим Семеновка. Оскуолаҕа таһатын дьэ ааттатар буоллаххыт хас биирдии кыайыыгыт. Санааҕын үллэһин эрэ дьэ олус улахан чиэс, итэҕэл буоллаҕа дии. Отто оскуола буолбакка Майя, Мэҥэ Хаҥалас республика аатын хайаатаам дьоһүлэн бэбэр да сүр байата бу республикабын Мэҥэ Хаҥаспын ааттаттым диэн. Маннык патриотическай иһин биир толкуй баар буолай. Маннык республикабын сайыннардым Индия курдук. Саамай сөпкө этэҕин. Бу дохсуннук ааттатыы. Хас биирдии оскуола үөрэнээччитин кыайыыта бу оскуола, нэһилиэк, улуус, дойду биллэн турар улахан кыайыыта. Дьэ түмүккэ оҕолор эһиги бэйэҕит саастыылаахтаргытыгар быйылгы патриот сылынан баҕаһынаҕытын истиэхпитин баҕарабыт. Баһаалыста. Айтал. Тылгытын үөрэтин, үчүгэйдик чопчуйун. Төрөөбүт дойдугутун таптаан, харыстаан, сайдын. Оннук, Шура? Туох баар туохха барытыгар кыттан иһин. Олус үчүгэй. Кылгас, ол гынан баран чаҕылхай. Дьэ, уонна биһи чемпиоммут, рекордсмен Максим Семенов ханаата. Иннин диэки бара турун бу Кэннигитин толкуйдуу сатааман инники диэки барара турун Олус үчүгэй. Дьэ, эдэр бу Оҕолор санааларын, үөрэнээччилэр санааларын биһиги иһиттибит. Киэн туттар киһибит сахалартан бастакы академик, техническэй наука доктора Владимир Петрович Ларионов эһиги биир дойдулааххыт эмиэ этэн турар эбит. Бэйэҕит кырдьыккытыгар эрэнэр буоллаххытына хаһан даҕаны биир сиргэ турумаҥ, өрүү инники диэки барыҥ диэн. Онон бүгүн бу Максим эн ити санааҕын олус биһирии иһиттим. Куруук инникигит диэки эрэллээхтик баран иһиҥ, оскуолаҕыт аатын, Ларионов аатын чиэстээхтик сүгэн, дойдуга тапталы иҥэрэн, бу курдук бэйэҕит саастылаахтаргытын үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйа туруҥ. Быйыл эһиги улуускут төрүттэммитэ 95 сыла, үөрэҕирии улууска хайдыбыта 105 сыла уонна эһиги оскуолаҕа эмиэ үбүлүөйдээх 115 сыла. Онон историяны киһи оҥорор. Онон Майар оскуолатын үүнээччилэрэ, учууталлара историяны үйэтитэ салгыы турдуннар Саха сирин сайдыытын туһугар, Россия туһугар.